हेलो एवरीवन, मैं हूं आमिर मिर्ज़ा। वेलकम बैक टू दिस चैनल लर्न फॉर यू। दोस्तों, जर्मन ज़बान पढ़ने के साथ साथ हम आज से ज़बान बोलने की प्रैक्टिस का सिलसिला भी शुरू करेंगे और आइंदा चंद लेसन्स में ऐसे अल्फाज भी सीखेंगे जिससे हमारी वोकेबलरी और ज़्यादा बेहतर हो जाए और ज़बान बोलने में ज़्यादा आसानी हो। तो शुरू करते हैं आज का लेसन नंबर 37, कन्वर्सेशन बिटवीन टू फ्रेंड्स इन जर्मन। कि जर्मन में अगर आप जर्मनी में रहते हैं तो आपका कोई दोस्त आपको कहीं मिल जाता है, अचानक उससे मुलाकात हो जाती है, वो लड़का है या लड़की है, तो आपने उसके साथ कैसे बातचीत करनी है। तो शुरू करते हैं आज का लेसन। सबसे पहले देखिए, कन्वर्सेशन बिटवीन फ्रेंड्स इन जर्मन। फर्ज कर लीजिए कि आप ए हैं। ये ए और बी नाम लिखने की बजाय हमने ए और बी इनको टाइटल दे दिया है। एक आदमी है और बी दूसरा है, वो लड़का है या लड़की है, कोई भी है। फर्ज करें अगर आप ए हैं, बात शुरू करने के लिए एक दोस्त दूसरे दोस्त को देखकर क्या कहता है। यहाँ जर्मन में आपने किसी दोस्त को देख लिया, वो मैं बार बार नहीं कहूंगा कि मेल है या फीमेल है, तो फिर आप कैसे शुरू करेंगे? हाय। फिर वो दूसरा जवाब देता है आगे से कि आपको कहेगा कि काफ़ी अरसा से तुम्हें नहीं देखा, वो भी आगे से हाय ही कहेगा। जैसे नॉर्मली दोस्त एक दूसरे को यहाँ कहते हैं। वो बी है, वो आपको कहेगा हाय, वी haben uns lange nicht gesehen, we have not seen each other for a long time। हमने काफी अरसा से एक दूसरे को नहीं देखा। वी haben uns lange nicht gesehen। फिर आप उसको कहते हैं हाँ यकीनन, तुम कैसे हो या तुम कैसी हो। वो मेल है या फीमेल है। या stimmt, wie geht es dir? यस राइट, हाउ आर यू। जर्मन में या stimmt, wie geht es dir? तुम कैसे हो। फिर वो आगे से जवाब देगा ठीक, और तुम खुद। gut und selber gut and yourself। और जर्मन में gut und selber। ये ऐसे इजहार किया उसने, एक सवाल है कि तुम कैसे हो। फिर आप उसको जवाब देते हैं मैं भी ठीक हूं। auch gut, good as well, auch gut। फिर वो आगे से आपसे पूछता है या पूछती है तुम आजकल क्या कर रहे हो। was machst du zurzeit? what are you presently doing? was machst du zurzeit? फिर आप उसको जवाब देते हो मैं आजकल जर्मन जबान सीख रहा हूं। और तुम क्या कर रहे हो या कर रही हो। ich lerne gerade Deutsch und was machst du? ये सवाल है। फिर आपका लहजा भी ऐसे होगा, सवाल पूछने वाला आगे से कि ich lerne gerade Deutsch, मैं जर्मन सीख रहा हूं। und was machst du? I am currently learning German and what are you doing? ich lerne gerade Deutsch und was machst du? फिर वो आगे से जवाब देगा मैं आजकल एक फर्म में काम कर रहा हूं। ich arbeite gerade in einer Firma। ich arbeite gerade in einer Firma। I am presently working in a firm। मैं आजकल एक फर्म में काम कर रहा हूं या काम कर रही हूं। ich arbeite gerade in einer Firma। फिर वही जवाब देने के बाद आपसे पूछता है या पूछती है कि तुम जर्मन क्यों सीख रहे हो। warum lernst du Deutsch? why do you learn German? warum lernst du Deutsch? फिर आप उसको कहते हो मैं जर्मनी में काम करना चाहता हूं। ich will in Deutschland arbeiten। I want to work in Germany। ich will in Deutschland arbeiten। मैं जर्मनी में काम करना चाहता हूँ। या अब आपने जवाब दिया है, उसने पूछा क्या तुम जर्मन क्यों सीख रहे हो, फिर आपने ये जवाब दिया कि मैं जर्मनी में काम करना चाहता हूँ। ich will in Deutschland arbeiten। फिर वो आपसे पूछता है या पूछती है और तुम कब काम शुरू करोगे। und wann willst du arbeiten? ये सवाल का अंदाज है। und wann willst du arbeiten? and when do you want to work? तुम कब काम शुरू करोगे। फिर आप कहते हो मेरा काम 3 माह के बाद शुरू होगा, यानी 3 महीने के बाद मैं काम शुरू करूंगा। Meine Arbeit beginnt in 3 Monaten। My work starts in 3 months। Meine Arbeit beginnt in
drei Monaten. میرا کام 3 مہینے کے بعد 3 ماہ کے بعد شروع ہوگا. پھر وہ آپ سے پوچھتا ہے یا پوچھتی ہے کیا تم سمجھتے ہو کہ تم 3 مہینے میں جرمن سیکھ لو گے؟ Denkst du, dass du schaffst es in 3 Monaten? Do you think that you can do it in 3 months? یعنی تم یہ سمجھتے ہو کہ تم یہ 3 مہینے میں سیکھ سکتے ہو؟ Denkst du, dass du schaffst es in 3 Monaten? پھر آپ اس کو جواب دیتے ہو میں کوشش کروں گا. شروع میں ہر کام مشکل ہی لگتا ہے. Ich werde es versuchen. Aller Anfang ist schwer. آپ اس کو کہتے ہو Ich werde es versuchen. Aller Anfang ist schwer. I will try. Every beginning is difficult. یعنی شروع میں ہر کام مشکل ہی لگتا ہے. یہ ایک نیچرل جواب ہے کہ میں کوشش کروں گا. شروع میں ہر کام مشکل ہی لگتا ہے. Ich werde es versuchen. Aller Anfang ist schwer. پھر وہ آگے سے جواب دیتا ہے یہ صحیح ہے. میں تمہاری کامیابی کا یا کامیابی کی دعا گو ہوں. Das stimmt. Ich wünsche dir viel Erfolg. That's right. I wish you every success. Das stimmt. Ich wünsche dir viel Erfolg. پھر آپ اس کو کہتے ہو شکریہ. پھر ساتھ ہی آپ اس کو آفر کرتے ہو یا پوچھتے ہو اگر تمہارے پاس وقت ہے تو کچھ پینے کے لیے چلیں. ڈنک ہے. آپ اس کو کہتے ہو شکریہ. Wenn du Zeit hast, اگر تمہارے پاس وقت ہے. Können wir etwas trinken gehen? کیا ہم کچھ پینے کے لیے چلیں؟ جیسے آدمی کسی کو کہتا ہے بھائی ٹائم ہے کچھ پینے کے لیے چلیں. ڈنک ہے. Wenn du Zeit hast, können wir etwas trinken gehen? اور انگلش میں thanks. If you have time, we can go for a drink. اگر تمہارے پاس وقت ہے تو کچھ پینے کے لیے چلیں. جیسے ڈنک ہے. Wenn du Zeit hast, können wir etwas trinken gehen? پھر وہ آگے سے جواب دیتا ہے یا دیتی ہے معذرت کے ساتھ آج میری کچھ اور مصروفیت ہے. Ich kann heute leider nicht. Ich kann heute leider nicht. Ich habe heute etwas anderes zu tun. میرے پاس کچھ اور مصروفیت ہے آج. Sorry, I cannot go today. I have something else to do. یعنی اس نے کیا جواب دیا ہے کہ آج معذرت ہے میں نہیں جا سکتی. سوری یا جا سکتا آج کچھ اور میری مصروفیت ہے. Ich kann heute leider nicht. Ich habe etwas. Ich habe heute was anderes zu tun. پھر آپ اس کو کہتے ہو یہ میرا موبائل نمبر ہے مجھے فون کر لینا. یعنی یہ میرا موبائل نمبر لے لو جب فرصت ہوئی تو فون کر لینا. Hier. آپ اس کو کہتے ہیں Hier. Das ist meine Handynummer. Ruf mich mal an. Here. This is my call. This is my cell phone number. Give me a call. Here. This is my cell phone number. Give me a call. یہ میرا موبائل نمبر ہے مجھے فون کر لینا. Hier. Das ist meine Handynummer. Ruf mich mal an. پھر وہ کہتا ہے یا کہتی ہے ٹھیک ہے معذرت کے ساتھ اب مجھے جانا ہے پھر ملیں گے. یعنی یہاں لوگوں کے پاس وقت ایسے کم ہوتا ہے ملاقات میں دوست بھی ہے تو وہ پھر کہہ دیتا ہے کہ آج تو میں مصروف ہوں میں نے جانا ہے ابھی پھر ملیں گے. Alles klar. Ich muss jetzt leider los. Bis dahin. Alles klar. Ich muss jetzt leider los. Bis dahin. All right. Unfortunately I have to go. Until then. پھر ملیں گے یعنی اس کے بعد. تو پھر وہ کہتا ہے چوس اور پھر آپ بھی آگے سے کہہ دیتے ہیں اس کے جواب میں چوس. تو یہاں پر یہ کنورسیشن ختم ہو جاتی ہے. تو یہ تھا آج کا لیسن کہ کنورسیشن اگر آپ کو کوئی دوست مل جاتا ہے سر راہ تو آپ اس کے ساتھ کیسے بات چیت کریں گے. تو دوستو امید ہے کہ آپ اس لیسن سے کچھ لرن کریں گے اور بولنے کی پریکٹس بھی کریں گے. زبان بولنے کی پریکٹس اس سے آپ کی زبان اور بھی زیادہ بہتر ہوگی. ہم آئندہ چند لیسنز بھی مختلف ٹاپکس پر اسی طرح کنورسیشن کے بارے میں پڑھیں گے تاکہ آپ کو زبان بولنے میں بھی آسانی ہو. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.